Ich mein, das liegt einmal auf dem Weg. Der Joseph Law. Da drin. There he is! Wer? Da drin, wie, da bin ich. There he is! Got him! Also mal, nur noch Damen haben die will. Es mangelt an Männern. Nee, gut, und sie da? Frau Rambo. Au. Und dich drauf. Oh, schau, da sind die. Scheiße. Das war eindeutig zu viel des Guten, gell? Sprengfallen hab ich 37. Her damit. Geh her da. Au. Das hat sich gelohnt. Wieder Ruhe. Und jetzt haben wir Stufe 34, ja, ganz gut. Ja, ja. Leg dich hin. Ein Klingenstreitkolben. Pass auf, einmal speichern und dann tun wir mal aufleveln. Und zwar nimm ich wieder mal da herum, oder? Erhöht den Widerstand gegen jeden Schaden um 5 %. Mann, ich schot nix. Eine Magnetwelle. Und wir brauchen Gewandtheit. Ganz dringend. Nächster Punkt is, was sagt er? Keiner mehr, das war's. Mehr geht nicht. Bitte wahnsinnig. Jetzt könnt ich allerdings meine Sachen hernehmen, oder? Pass auf. Eine kompakte Pistole. Die hat nämlich Schaden 36. Die hab ich. Ja, und mein Messer? Tanto. Ausrüsten. Sag das. Die kann ich ebenfalls nur ausbauen. Ich weiß ja nicht. Ist eine Werkbank in der Nähe? Nicht, gell? Ja gut, haben wir gar nicht. Da hinten. Scheiß drauf. Geh mer rein. Ins Archiv. Da ist Schleicher. Ich mein, viel bringt das nix. A bissel was. Leider grad a bissel was. Ja, sag einmal, Baby. Mit der Pumpgun. So wird das nix mit uns zwei. Oh. So einmal. Deckung. Stop! Stop it! What do you want from me? To stop supporting Victor Watcher at the Assembly. You don't know what you're asking. You don't know him. I do that, I'm as good as dead. Pass auf, drohen und umbringen. Ich droh ihm. Then it looks like you got a problem, 'cause without giving me that commitment, I'm gonna make sure you get executed for treason. What? What are you? I know you sold military secrets to Aurora. With my contacts in the army, you can probably imagine how much pull I have in a military tribunal. How do you know? I never. I won't. I won't support the Colonel again. I swear. No need to swear. Just know if you break your promise, the whole damn army's gonna come knocking on your door. I am so fucked! Wer? Noch nicht genug. Auf jeden Fall sind wir uns einig, eh? Mit dem Typen. Okay, jetzt werd ich erst einmal da mitlaufen zur Werkbank. Gradaus auf der rechten Seite. Da hier vorn. Pass auf, mein Tanto. Der Griff und der Handschutz. Was sagt er dann da? Ja, Stufe 2 kann ich noch nicht gehen. Scheiß drauf. Schadensupgrade. Schaden 20. Schaden 22. Nimm das. Ich mein, mehr Schaden ist immer gut. Und meine kompakte Knarre. Zubehör. Mehr Schaden. Ja, was soll denn das sein? Ein silberner Rohr, nicht, oder? Das ist eins. Schaden 40. Und jetzt werd ich mal. Scheiße. Lauf ich da rein? Wie bin ich denn da hintergekommen, ha? Weiß ich nimmer. Ich glaub, eher unten durch, oder? Durch den Untergrund. Ja, wer ist denn da? Oh. Da schau her, ein Silent Kill war das. So, ne. Was kriegt er, was? Deckung. Ja, gute Frau, des war nix. Ja, do sin noch drei. Do wollst du eh net um, oder was? Ja, die echte Wurscht. Jetzt sin mer glei K.o. Ja, wart emol, die Mine do. Geh mol her do. Traitor, get him! Do sin mer. Ja, do rennt er grad durch. Alter, was des? Des is ja gar net abgerissen. Ein Sturmgewehr. Des brauch ich net. Ich tu mich lieber prügeln. Ich glaub, ich muss do obi gehn. Ja, do geht's glei mol munter weiter. Schleichangriff. Oder nix. Ja, do hinten schäbert's. Du, hör mol uff damit, gell? Deine Granaten rumschmeißen, ey. Zu Eliza Major. Do muss ich do vorn rausgehn. Des heißt links von mir. Die Richtung. Und vorwärts marsch. Hammer do Ruh? Okay, Leit, jetzt sin mer wieder in der Kapelle. Ich hoff, des passt. Des sollt doch normalerweise rauskommen, oder? Eliza Major. Die war doch irgendwo do herum, oder? Wo sucht denn? Ja, do drüben. Ja, des passt schon. Do gehn mer zuerst zu ihr, gell? Und dann do rein, in des Hauptquartier. Der gehört a bissje aufgeräumt. Chefin, geh außer. Ja, drei gegen eins. Das is fair, oder? Total fair. Da is nix. Traitor, get him! Ja, der kriegt ganz schön was eige. Au. Der tritt mir mit die Haxen. Bombe! Ja, komm her, du, ha? Der große Brutale. Wie ein Berserker. Ja gut, das war ein Selbstmord. Ein geplanter. Wo sin mer? Da unten. Ja, Rindviech. Trete heraus. Ja, ja, schön. Voller Elan. Oh. Ja, das is ehrlich gesagt a bissje eng, gell? Ja, Andrew, der zappelt da hinten rum. Mit seiner Zirkusnummer. Ja, der mit so einem Platzschuss. Hammer noch was? Net, oder? Gott sei Dank. Wobei, da raus. Scheiße. Noch zwei so Idioten. Aber den einen hat's schon zerbröselt. Ja, der schluckt aber. Frau Eliza Major, da steht's. Captain, good to see you. I recovered a tablet from a pimp working for Victor. It holds all the secrets his girls managed to get out of their clients. And you have evidence Victor was involved? With all those notes, he also wrote down every order Victor ever gave him. How much more incriminating could they be? Give me that. I'll pass it up the chain. Victor's gonna have a hard time recovering from a scandal like this. That's the hope, Captain. 2000 Erfahrung, jawohl. Dann kannt ich bald wieder aufsteigen. Und da ist irgendwo der Eingang zum Hauptquartier. Das da hinten.